Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no kuv yuav los qhia vib thi peb pem saib peb tus laj hav phaj Facebook los yog email hauv peb lub xov tooj yom. Koj lab nim tias peb tsis nco qab lawm na, kuv yuav siv lub app Google Chrome no na. Yog tias leej twg tsis muaj los peb download tom Play Store tau, tab sis txhua lub xov tooj kuv yeej ntseeg tau tias yuav tsum muaj yom. Peb nkag los, thaum peb nkag los ces nws yuav zoo li no na, ces peb tawm mus tim peb lub es xam cab tim no, peb liaj mus rau qhov tias kas tab qhaj ntawm no na. Ces nws yuav khwb los zoo li no yom. Qhov no yog tias koj lab nim leej twg tsis tau log in tus email ces nws tsis khwb qhov no na yom, thiab nws kuj tsis npas thwm thiab pom kuj tsis paub thiab yom. Koj lab nim nws tsis npas thwm koj tus laj hav phaj cia thiab. Qhov no mas koj lab nim tias thaum peb los ces nws zoo no yom, kuv tawm ua tsab los npum tso yom. Nws yuav zoo li no na, ces peb mus rau qhov tias pab kas tshis no. Ces nws yuav khwb peb tus email no los ces peb tias tau rau qhov tus looj ntawm no yom. Ces ok, thaum nws kas tshis qhob mus pawj no, qhov no nws pawj no lawm ces peb mus rau qhov tias laj hav phaj ntawm no na. Ok, ces ntawm no ces nws yuav khwb peb cov laj hav phaj rau website peb kheev nkag tag nrho los, cov no mas yog tus ID xwb os, tus npawb xov tooj npaum tus email, lub npe username no mas nws yog tus ID xwb yom. Kuv lab nim hais tias kuv xav saib qhov no na yom. Ces kuv tau mus rau qhov no, qhov no ces koj yuav tsum laib rau koj tus laj hav phaj xov tooj thiab nws thiaj sab laib thiab yom. Ok, ces nws yuav tawm los, nws yuav tawm peb tus laj hav phaj li no los na. Ho yog tias neb xav saib Facebook ces neb los khun hav saum no. Neb mus rau ntawm qhov ua lub vaj qab nyem no, qhov khun hav no na. Neb sau tias Facebook no. Ok. Ces nws yuav khwb los li no ces nws yuav pom peb cov ID Facebook tag nrho nyob ntawm no yom. Kuv lab nim tias kuv xav saib tus no, kuv tsis nco qab kuv tus laj hav phaj Facebook no lawm no ces tau mus rau ntawm qhov no. Ok, yog thaum koj rau laj hav phaj dab cov ib lwm pais ces koj nkag los saib ces yuav saib, yuav tau mus saib laib li no yom. Ok, ces qhov ntawm no ces tshwj phub tshaib qhov no yom. Kuv lab nim tias kuv pais tawm tom kuv tus fev kuv mam nkag rau peb saib na yom. Ok. Tus no mas nws yog tus fev tag haj thiab, kuv tsis tshua siv heev na, tus fev no kuv tsis siv los yog thiab. Ces peb mus rau qhov tias khau xu lab npum wj no yom, mas tsis wj no no ces peb los mus rau qhov no yom. Peb rov qab tawm mus rau qhov kas tab qhaj ntawm no, laj hav phaj. Ces Facebook yom, rau tias Facebook, rau no xwb los yeej tau. Ces peb khav loj tus no los na, peb khav loj tus no coj los tso no. Peb vam no pais na. Ces tus no thiab, peb los khav loj tus hauv qab no thiab, tus laj hav phaj no na yom. Khav loj tus no. Ces peb coj los vam rau qhov no na. Los vam rau qhov tias laj hav phaj li no na. Ces khau xu lab npum pais yom. Ok, ces nws yuav tawm los li no ne, ces peb tau loo pais. Ok, kham pais, kham. Ne, ces nws yuav khwb los li no, nws yuav nkag laib los rau peb tus laj hav, peb tus Facebook puas kab tib li no lawm na yom. Ok, ces vib thi saib tus laj hav phaj los yog vib thi khaub peb tus email es koj lab nim peb tsis nco qab tus laj hav phaj yooj yooj yim li no xwb. Yog leej twg tsis nkag siab los sau ntawv tuaj kuj mam li teb rau nej sawv daws yom.